'S e An Nathair le Dà Shùil Dhearg le Màiri E. NicLeòid an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa. Chan e fìor nathair air a bheil sinn a' bruidhinn, ach pìos seudraidh ann an cruth nathar, seud muineal a tha aig Mairead, agus fhuair Mairead e bho a seanmhair, Flòraidh. Tha an sgeulachd a' gabhail àite anns an là an-diugh anns an Eilean Sgitheanach, ach tha cuideachd a' dol air ais gu àm an Dàrna Cogaidh, nuair a bha Flòraidh ag obair na searbhanta aig teaghlach beartach anns an eilean. Chan eil fios aig Mairead a bheil am pìos seudraidh seo luachmhor idir. Tha e luachmhor dhìse, a chionn 's gur ann le a granny a bha e, ach cha bhiodh i deònach a reic. Agus nuair a tha cuideigin ag iarraidh oirre a reic dha, ag ràdh gu bheil e air a bhith an tòir air a' phìos seo, agus gu bheil cuideigin airson a chur ris a' chruinneachadh seudraidh aige, tha Mairead ga dhiùltadh. Ach chan eil am fear seo deònach fhàgail aige sin, agus tha cùisean a' fàs nas cunnartaiche. Tha Mairead airson faighinn a-mach dè th' ann mun a' phìos seudraidh seo a tha cho sònraichte, carson a tha daoine ga iarraidh, agus dè an ceangal a bh' ann eadar a granny agus na daoine anns an teaghlach seo. Agus airson fuasgladh fhaighinn air a' cheist seo, tha i a' dol a lorg phàipearan a bh' aig a granny. Ach gu mì-fhortanach, ged a tha i a' lorg tòrr stuth inntinneach, chan eil a h-uile pìos fiosrachaidh ann a tha a dhìth oirre. Thionndaidh Mairead an duilleag ach cha robh càil eile sgrìobhte. Bha i air a bhith air ais ann an 1944, a' leughadh smuaintean a seanmhar, a' fàs faisg oirre, agus cho luath 's a thòisich e, sguir e. Bha daoine riamh a' cantainn gun robh i cho coltach ri seanmhair, ach a-nis, nuair a choimhead Mairead air na dealbhan agus an sgrìobhadh air a beulaibh, cha robh i buileach cinnteach an robh i idir eòlach oirre. Bha i air rudan a chumail fanaicte bho dhaoine anns an teaghlach fad a beatha airson cuideigin eile a dhìon, a rèir choltais. A' cheist a bh' aig Mairead a-nis, an e an obair aicese rùintean dìomhar a seanmhar innse, no am bu chòir dhi an cumail sàmhach, dìreach mar a rinn a granny roimhpe? Uill, sin a' cheist mhòr, ach tha fios againn gun tig a h-uile rud a-mach. 'S e romance a tha anns an leabhar seo cuideachd. Tha Mairead air sgaradh bhon duine aice, agus tha triùir fhireannach eile a dh'fhaodadh a bhith nan tagraichean, mar gum biodh, air a son, ach cò am fear, cò tha càirdeil, cò tha cunnartach, cò tha airson grèim fhaighinn air an nathair? Tha an leabhar seo dìreach air ùr tighinn a-mach, 's dòcha nach d' fhuair mòran dhaoine cothrom a leughadh fhathast, ach mholainn-sa gun leugh sibh seo ma tha sibh dèidheil air adventure, sin seòrsa sgeul a th' ann, agus tha mi an dòchas gun còrd e ribhse cho math 's a chòrd e riumsa. Bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.